Þrír af fjórum dómurum við Landsrétt sem ekki hafa sinnt störfum eftir dóm Mannréttindadómstólsins hafa hafnað umleitan dómstólasýslunar að fara í launað leyfi til áramóta. Talið að ófremdar ástand eigi eftir að skapast innan skamms vegna málafjölda. Jarðskjálfti skók suðurhluta Kaliforníu í Bandaríkjunum í nótt sá snarpast í rúm 20 ár. Neyðarástandi hefur verið lýst yfir og búist er við öflugum eftirskjálftum. Umhverfisráðherra vill skoða hvort rétt væri að hækka sektir við utanvegaakstri. Auka verði fræðslu, hún sé sterkasta vopnið gegn náttúruspjöllum. Hitamet í Alaska falla nú eitt af öðrum, en hitinn fór í 32 stig í stærstu borg ríkisins fyrir helgi. Ein mesta hitabylgja í manna minnum gengur nú þar yfir. Strandveiðimenn hafa landað meiri afla í ár en í fyrra þrátt fyrir hallærstíð og meira fæst fyrir þorskinn svo menn bera sig vel. Veiðitímabilið nú hálfnað. Komið sæl. Dómstólasýslan reyndi án árangurs í lok júní að bregðast við því sem hún kallar bráðavanda hjá Landsrétti. Því fjórir af 15 dómurum réttarins hafa ekki sinnt dómstörfum eftir dóm Mannréttindadómstólsins síðan miðan mars. Næstu áramót bíða 500 mál dóms hjá Landsrétti tekur meira en ár að vinna úr þeim með full skipum dómi. Dómsmálaráðuneytið spurði forseta Landsréttar fyrir réttum mánuðum hvaða áhrif það hefði á störf réttarins að fjórir dómarar væru ekki við störf. Beðið var tölulegar upplýsingar og að forsetinn kannaði hjá dómurunum hvernig þeir hygðust bregðast við ef dómurinn yrði tekinn til endurskoðunar og líka ef svo yrði ekki. Í svari Hervarar Þorvaldsdóttur forseta Landsréttar 24. júní segir að af samtölum við dómarana fjóra verði helst ráðið að hugur þeirra standi til þess að koma aftur til starfa taki yfir deild Mannréttindadómstólsins dóminn til endurskoðunar. Hinni spurningunni ef ekki yrði tekið til endurskoðunar var ekki svarað. Í svarinu segir líka að málsmeðferðartími haldi áfram að lengjast verði rétturinn ekki fullskipaður. Skrifstofustjóri Landsréttar tekur dýpra í árinni og segir ófremdar ástand skapast innan skamms og áætlar að áramótin verði óafgreitt áfrýjuð mál samtals 482. Í bókun stjórnar dómstólasýslunar í tilefna bréfi ráðuneytisins þá segir að það taki heilt ár fyrir fullskipaðan Landsrétt að anna málunum 500 og það því verulegan drátt á málsmeðferð. Fjóri stjórnarmenn í stjórn Dómstólasýslunar greiddu atkvæði með bókuninni en Hervör, forseti Landsréttar, greiddi atkvæði gegn henni. Í bókuninni segir líka að fari svo að yfirdeild Mannréttindadómstólsins taki máli fyrir megi vænta niðurstöðu í lok næsta árs. Þess vegna verða grípa til úrræða til að manna Landsrétt. Annaðhvort þurfa að setja dómara til lengri tíma eða skipa nýja. Breyta þurfi lögum í báðum tilfellum. Hafni Mannréttindadómstóllinn að vísa máli til yfirdeildar þurfi líka bregðast við því. Til dæmis séu nokkur máli bið hjá Hæstarétti vegna landsréttadómaranna fjögurra og dóms þar að vænta í árslok. Til að bregðast við bráðavandanum ákvað dómstólasýslan að leggja til að dómarar yrðu settir við Landsrétt frá lokum sumarleyfa til ársloka svo tryggt yrði að Landsréttu starfaði á fullum afköstum. Til þess þarf ekki lagabreytingu. En til þess að það væri hægt þurftu hins vegar dómararnir fjórir að óska eftir launuðu leyfi því ekki er hægt að skikka á til þess. Formaður dómstólasýslunar og framkvæmdastjóranna héldu fund með dómurunum fjórum 25. júní. Þrír þeirra óskuðu að svo stöddu ekki eftir leyfi, segir í bréfi dómstólasýslunar til dómsmálaráðherra, en einn sagðist myndu gera grein fyrir afstöðu sinni innan tíðar. Í lok bréfsins óskað eftir fundi með ráðherra svo fljótt sem verða megi. Öflugur jarðskjálfti 7,1 stærð var í Kaliforníu í Bandaríkjunum í nótt, rúmum sólarhring eftir að annar stór skjálfti reið þar yfir. Jarðskjálftafræðingar segja að þetta gæti verið upphaf hrinu öflugra skjálfta. Upptök beggja skjálftana eru á svipuðum slóðum skammt frá bænum Ridgecrest í Suður Kaliforníu. Jarðskjálftin á fimmtudag var 6,4 stærð en skjálftin í nótt var 7,1 eða 5 sinnum stærri. Hann fannst vel í nálægum stórborgum og alveg suður til Mexíkó. Það leik allt á reiði skjálfi í rúma mínútu en skemmdir á húsum og mannvirkjum eru langmestar í Ridgecrest og nágrenni. En engar fregnir hafa borist af manntjóni. En eru 3000 íbúar án rafmagns og slökkvilið bæjarins barðist við elda sem kviknuðu, líklega vegna gasleka, en skemmdir eru mestar á vegum og öðrum mannvirkjum. Nothing significant at this time, in complete structure collapse.
major damage that we've seen is to the, you know, highways, roads, big fissures, cracks all the way across the road. Svona var umhorfs í flestum verslunum nærri upptökum skjálftans en hann fannst vel í Los Angeles, rúma 250 km frá upptökunum. Svo vel raunar að þessum fréttaþulum var nógum. We're making sure that nothing is going to come down in the studio here. And it is going for quite a bit, everybody. It continues to rattle pretty strong here. 821 here on the air. We're experiencing very strong shaking. Wow. I think we need to get under the desk. All right, we're going to go to break. We'll be right back after this. Wow. Jarðskjálftafræðingar segja líklegt að hrina öflugra skjálfta sé hafin. Neyðarástandi hefur verið lýst yfir bæði í Ridgecrest og San Bernardino sýslum en það vona á fleiri snörpum skjálftum næstu dag. Sterkasta vopnið gegn náttúruspjöllum fræðsla, þetta segir umhverfisráðherra. Hann vill skoða hvort hækka í sektir við utanvegaakstri. Ummerki eftir utanvegaakstur geta verið lengi að hverfa með náttúrulegum hætti. Náttúruunnendur hafa brugðið á það ráð að afmá náttúruspjöll ef slíku komið við, en það getur reynst ómögulegt ef spjöll eru unnin á gróðri. Í sumar hafa verið sagðar fréttir af ummerkjum eftir utanvegaakstur sem hafa uppgötast eftir að hálendisvegir voru opnaðir. Nýverið tilkynnti umhverfisstofnun utanvegaakstur á jarðhitasvæði við Sogin í Reykjanesfólkvangi til lögreglu, en þar stendur til að afmá förin á næstu dögum. Hjá opinberum stofnunum heilmikil vinna lögð í að sporna við utanvegaakstri að sögn umhverfisráðherra. Ég tel nú að fræðsla sé eitt megin vopnið okkar þegar kemur að utanvegaakstri, en það eru líka reglur og við erum með í náttúruverndarlögunum reglur það að það má bæði sekta fyrir utanvegaakstur og líka gera ökutæki upptæk og meiri segja eru stærstu viðurlögin fangelsisvist. Lögreglan metur hvert tilfelli fyrir sig. Lágmarks sektarfjárhæð fyrir utanvegaakstur 350.000 krónur og hækkar í takt við verðlag. Ökumenn hafa þurft að greiða sektir eða aðeins umfram lágmarks upphæðina. Ég tel að reglurnar séu svona í grundvallar atriðum góðar. Það kann að vera að það mætti hækka sektirnar. Það eitthvað sem ég mjög tilbúin til þess að skoða. Fræðsluhlutverkið nú að mestu hjá landvörðum. 200 milljónir króna voru settar aukalega í landvörslu á fjárlögum ársins í ár og á næsta ári að bætast við 300 milljónir í málaflokkin. Ráðherra segir að efla þurfi fræðslu til ferðamanna þegar þeir koma til landsins, hvort sem þeir leigja sér bíla eða komi á bíl með norrænu. En þetta hefur satt best að segja, utanum haldið þetta mínum mati, farið batnandi á undanförnum 5-10 árum vegna þess að það eru svo margir aðilar sem eru að vera meðvitaðir þetta, bæði lögreglan, björgunarsveitirna sem mikið eru farnar að vera inn á hálendinu, þannig að landverðir, björgunarsveitir og lögreglan eru í mjög góðu samstarfi þetta. Þetta bara endalaus vinna sem að við verðum að halda áfram að takast á við. Hval HF skylt að skila inn veiðidagbókum samkvæmt veiðileyfi sem atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytið gaf út í gær. Fiskistofa hefur reynt að fá afhentar veiðidagbækur vegna veiða á langreiði nokkur ár aftur í tíman en án árangurs og segist ekki hafa nein úrræði til að krefjast þeirra. Í leyfinu sem gefið var út í gær segir hins vegar að skipstjórum hvalveiðibátana beri að halda dagbók yfir veiðarnar og skila að ein frumkvæði til fiskistofu í lok vertíðar. Vanskil geti varðað sviftingu veiðileyfis tímabundið eða missi þess. Veiðileyfið gildir í 5 ár eða til ársins 2023, en ljóst þó að engar langreiðaveiðar verða á þessu ári. Strandveiðitímabilið nú hafið, það hálfnað og heldur meiri afli komin á land en á sama tíma í fyrra, enda fleiri bátar á sjó í ár. Almennt gott hljóð í sjómönnum þó tíðarfar hafi ekki verið það besta. Strandveiðar standa yfir 4 mánuði frá byrjun maí til ágúst loka. Þó aflinn í júní hafi verið minn en í fyrra, veiddist vel í maí og samanlagður afli þessa 2 mánuði var tæplega 10% meiri en í fyrra. Þá þriðjungs hærra verð fyrir þorskinn í ár. Rúmlega 560 bátar eru nú í strandveiðar og á hverjum bát má veiða 750 kg á dag. Sjómenn sem við hittum á bryggjunu á Dalvík báru sig nokkuð vel þó þessi dagur væri lélegur og þeir talsvert frá því að ná dagskammtinum. Hvernig hefur strandveiðin gengið hérna á ykkar svæði hér? Þú erum búin að vera svona upp og ofan sko en hérna bara þokkalega finnst mér sko, persónulega sko. Það ná skammtinum svona annað hvað dag og svo það komið döðu á milli.
Ekki góðu dagur í dag, sýnist mér hjá okkur. Nei, það brældi upp úr hádegi og bara slýtingur og lélegt. Það sem virðist einkenna þetta strandveiði tímabil er ótíð, allavega á þessu svæði hér fyrir norðan. Sjómenn segja að tíðin hafi verið leiðileg, en þokkalegt fiskir í engu að síður. Þið eru ekki að fara neitt langt eftir þessu? Nei, bara hérna, úti, bara í fjörðin, sko. Og fjörða minnir. Strandveiðar hafa nú fest sig vel í sessi og skipt orðið miklu máli í mörgum sjávarbyggðum og þessir sjómenn fara nokkuð bjartsýnir inn í síðara hluta tímabilsins. Og þetta hafi færið svona í dag. Það gerist nú. Annars leið. Mikil hitabylgja gengur nú yfir Alaska í Bandaríkjunum og hitametin falla hvert af öðru. Hitin fór í rúm 32 stig í höfuðborg Alaska fyrir helgi, þar sem meðal hitin er alla jafna svipaður og hér á Íslandi. Alaskabúar fögnuðu flestir þjóðtíðadeginum í steikjandi hita en hitabylgjan hefur nú varað í rúma viku og nær líklega hámarki núna helgina. We dealt with the heat by going over to grandma and grandpa's and playing in sprinklers and a kiddie pool. En þeir sem busla minna og vilja halda sig heima eiga erfitt með það því eðlilega eru fáir með loftkælingu í Alaska. It's pretty hot. The house is, I live in an older home and my house doesn't have AC like most homes here in Anchorage and it's pretty miserable. Anchorage liggur við heimskautsbaug eins og Ísland og þar er meðalhiti svipaður og hér. Hún er stærsta borg Alaska en þar búa 300.000 manns, nærri helmingur íbúa ríkisins. Þar féll hitamet á fimmtudaginn sem frá 1969 þegar hiti náði rúmum 32 gráðum. Lots of water. Lots and lots of water. And shade. And shade. But you can't buy a fan in Alaska right now, so you're just going to have to stay in the shade. Hlýnun loftslags fer ekki fram hjá nokkrum manni í Alaska en þar hækkar meðalhiti tvöfalt hraðar en heimsmeðaltalið og það tekur íbúa dálítinn tíma að venjast þessum breytingum. You want to be in the water? I mean, it's like hot. Seriously, it's hot, dude. We need it's like rain dance or something. Out. Yeah. We need rain dance or something. We haven't had rain in like days. Yeah. And it's nuts. Framleiðsla skógarplantna hefur aukist mikið í kjölfar ákvörðunar stjórnvalda að nýta skógrækt til að binda kolefni. Gróðrarstöðin Sólskógar stefnir á að tvöfalda starfsemi sína til að anna eftirspurn. Síðustu ár hafa verið erfið í rekstri fyrir skógarplöntu framleiðendur. Nú verðist eins og að vera breyting á, en hér í gróðrarstöðinni Sólskógum í Kjarnaskógi hefur aldrei verið sáð jafn mörgum plöntum og í ár. Við vorum semst að afhenda í fyrra bara 1 milljón, þannig að húsin okkar voru verulega vannýtt þá sko. Og á þessu ári afhendum við rúmlega 2, þannig að þá, þetta var svona að byrja í fyrir að gefa hans í. En núna erum við bara að reyna að tróða í öll hotn í húsunum okkar og vonast til að afhenda vel yfir 3 milljónir á næsta ári. Og til að anna eftirspurn hafa þau sótt leyfi til að stækka við sig og það heila 3000 fermetra. Við höfum áhuga á að taka þátt í þessu. Það náttúrulega hjarta slæður með skógrækt og við viljum vera þáttakandi því að það er ekkert svo margir sem eru tilbúnir að halda áfram í þessu. Þannig að við stefnum að því að tvöfalda okkur en ætlum nú að stoppa þar. Ástæðuna fyrir þessari aukningu segir Katrín fyrst og fremst vera breytta áherslu stjórnvalda. Í fyrra hafði verið veitt meira fé til innlendrar skógræktar en það hluti af aðgerðaráætlun stjórnvalda í loftslagsmálum og markmiðið að nýta skógrækt til að binda kolefni. Hún segir skógræktin að kaupa mest af framleiðslu sólskóa og að hún hafi ekki orðið vör við aukna sölu til almennings ennþá. Ég finn samt aðra hugsun sko. Fólk er meira hugsun um landi sitt, þú veist. Það vill vera þáttakandi í þessu, að takast á við að gera heiminn betur og allt það og ég finn fyrir fyrirspurnum og svona þannig ég ánum vonaði að almenningur komi líka inn í þetta. Björgunarskip með 41 flóttamann um borð sem bjargað var á Miðjarðarhafi kom til hafnar á Ítalíu nú síðdegis í trássi við bann ítalska stjórnvalda. Tugþúsundir mótmæltu stefnu Ítala í Þýskalandi í dag. Þetta og fleira í Heimskringlu kvöldsins. Björgunarskútan Alex lagðist að bryggju á eyjunni Lampedusa seinnipartinn í dag. Skipverja beið fjölmennt lögreglulið sem bannaði þeim að fara í land og því eru flóttamennirnir enn um borð. Þessi harða stefna ítalskra stjórnvalda umdeild og þúsundir mótmæltu í stærstu borgum Þýskalands og kröfðust þess að skip og bátar sem gerðir út af ýmsum samtökum til að bjarga fólki á Miðjarðarhafi fái að leggja að í fleiri höfnum. Litháisk hjónunu sigur í árlegu og óvenjulegu kapphlaupi í bænum Sonkajärvi í Finnlandi í dag.
Þar drösla karlarnir konunum 250 metra þrautabraut og fara yfir erfiðar hindranir og stóra vaskrifju áður en marklínan blasir við. Stíllinn er frjáls, en flestir notast við þann sama sem reynir líklega ekki síður á konurnar. Litóarnir lögðu sexfalda meistara og tryggðu sér velunin sem eru líka frekar óvenjuleg, en sigurvegararnir fá bjór sem samsvarar þyngd konunnar. Stytta af Melaníu Trump, forsetafrú sem var sett upp nærri bænum sem hún ólst upp í Slóveníu, hefur vakið mikla athygli. Og þetta að segja að það séu ekki mikið líkindi með forsetafrúni og styttunni, sem er skorin úr tré, og veifar til þeirra sem eiga leið hjá. Kjóllinn blái vísun í kjól sem Melania klæddist þegar eiginmaður hennar Donald Trump sór embættis eið sem forseti Bandaríkjana. Bandaríski listamaðurinn Brad Downey á veg og vanda að þessum gjörningi sem hefur vakið athygli allan heim, en heimamönnum þykir ekki mikið til þess að koma. Goslokahátíð stendur nú sem hæst í Vestmannaeyjum. Mikil stemming í bænum, enda hefur verið leikið eyjamenn og gesti. Goslokahátíð fastur liður í Eyjum fyrstu helgina í júlí. Þar haldið upp á lok eldgossins sem hrakti íbúa Vestmannaeyja á brott árið 1973. Hátíðin óvenju vegleg í ár, enda fagnar Vestmannaeyjabær einnig 100 ára kaupstaðarafmæli þessar mundir. Hið ótrúlega að fyrsta kjörna konan í bæjarstjórn Vestmannaeyja var Sigurbjörg Axelsdóttir, Dadda Skó, eins og hún var kölluð, og var hún á lista Sjálfstæðisflokksins. Og þetta var ekki fyrr en árið 1974, eða heilum 55 árum eftir að bæjarstjórn Vestmannaeyja kom fyrst saman. Nú í dag meiri hluti bæjarfulltrúa og konur. Hátíðin var sett með pompi og prakt á Skansinum. Heiðursgestur var Elisa Reid, forsetafrú, en Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra og Sigurður Ingi Jóhannsson samgöngu og sveitarstjórnarráðherra tóku einnig til máls. Á hátíðin boðið upp á ýmsa viðburði fyrir jafnt unga sem aldna. Fullt var út úr dyrum í sagnaheimum þar sem brottfluttir eyjamenn sögðu sögur frá uppvaxtarárunum og sýning Svavars Steingrímssonar á ljósmyndum sem hann tók í gosinu hefur vakið lukku. Mikið líf og fjör var við Bárugötu þar sem krakkar gátu meðal annars spreytt sig á þrautum úr skólahristi. Hvað goslokahátíð? Goslokahátíðin að það var, verið að fagna fyrir 100 árum þá hætti gosið í Vestmannaeyjum. Og þegar í gærdaginn, þegar gosið var, þá endaði það í gær þegar gosið var. Og úr Vestmannaeyjum til Stokkseyrar upp á fastalandinu. Hér haldin bryggjuhátíð í ár og eins og öll ár undanfarin og það grillstemning hér. Við erum búin að koma okkur fyrir í garði hérna, í garðparti í stórfjölskyldu og það snarkar í grillunum og ég búin að krækja hérna í fulltrúa ættarinnar. Hvað eruð þið með á grillunum? Það lambalæri og folaldakjöt. Það verður í bóði og ábyggilega eitthvað af humarhölum, svona ef ég þekki þau rétt hérna. Er þetta árleg hefð hjá ykkur hérna í fjölskyldinni? Já, þetta byrjaði alveg aldamótin, svo byrjaði bryggjahátíðin hérna í kjölfæri 2004 og þetta hefur verið að helda á hverju ári síðan. Og fáið þið alltaf jafn gott veður? Já, það við erum mjög góð aðstöðu, góðan bílskúr og sleppur að það einhver rigningar úti. En það alveg einstakt veður í dag. Það einu sinni verið svona gott veður á það. Hvað hefur verið að vera? Þú segir mér aðeins frá því alltaf. Hérna í gærkvöldi var bryggjuball og við sungum hérna og við undir leik og brenna og hérna. Svo hefur verið í dag. Leikhópurinn Lotta var hérna í heimsókn. Við alveg met fjölda ábyggilega fólki hérna. Og við fórum í sögu túr hérna með Þórði þorpið. Þar sem hann sagði okkur frá svona hvernig hefði verið hérna á árum áður. Bæði svona hvernig atvinnuhættir voru hérna öðruvísi. Það voru beljubú hérna út allt og fiskurinn náttúrulega. Og svo að slá upp einhvers konar balli í kvöldið eitthvað? Já, já. Það partí hér. Spilað og sungið hjá okkur að venju. Gítarar og gaman. Og svo ball, já, og það hefur yfirleitt verið eitthvað ball. Við erum nú ekki endilega að fara að þanga. Nei, akkurát. Herri, þetta frábært og María Sigrún, þú heyrir það að það
stuð og stemning á Stokkseyri. Það leynir sér ekki, enda veðrið til þess. Og Theodór, hvernig þetta? Verður þetta áfram svona frábært? Já og nei. Hvað var það morgundaginn? Þá verður áfram fínasta veður sunnan og vestalands og hugsanlega bara svipa hitast því og gera í dag. Gæti farið yfir 20 stíð. En það svona dregur fyrir á Norðurlandi og jafnvel á norðanverðu Austfjörðum og mun rigna þar eitthvað á morgun. Þú fær betur yfir þetta í veðurfræðslutímanum á eftir sem strax að loknum íþróttum en það Kristjana Arnarsdóttir sem sér þær í kvöld. Svíþjóð og England mættust í fjörugum leikum bronsið á heimsmeistaramótinu í Frakklandi í Nice í dag. Bandaríkin og Holland mætast í úrslitaleik HM á morgun. Megan Rapinoe, leikmaður Bandaríkjanna, gagnrýnir FIFA, alþjóða knattspyrnusambandið og segir það glórulaust að úrslitaleikir í öðrum keppnum sambandsins fari fram á sama degi og úrslitaleikur HM kvenna. Skagamenn eru komnir á skrið aftur í úrvalsdeild karla í fótbolta eftir sigur á Fylki á Akranesi í dag. Þetta og fleira í íþróttafréttum kvöldsins. Og aðra kveðingu þá réttarann yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Þrír af fjórum dómurum við landsrétt sem ekki hafa sinnt störfum eftir dóm mannréttindadómstólsins hafa hafnað umleitan dómstólasýslunar að fara í launað leyfi til áramóta. Talið að ófremdar ástand eigi eftir að skapast innan skams vegna málafjölda. Jarðskjálfti skók suðurhluta Kaliforníu í Bandaríkjunum í nótt sá snarpast í rúm 20 ár. Neyðarástandi hefur lýst yfir og búist við öflugum eftirskjálftum. Umhverfisráðherra vill skoða hvort rétt væri að hækka sektir við utanvegaakstri, auka verði fræðslu, hún sé sterkasta vopnið gegn náttúruspjöllum. Hitamet í Alaska falla nú eitt af öðru en hitinn fór í 32 stig í stærstu borg ríkisins fyrir helgi, en mesta hitabylgja í manna minnum gengur nú þar yfir. Og þá þessum fréttatíma lokið og næstu fréttir verða lesnar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og við verum rúf.is uppfærður allan sólarhringin. Hafið það gott og verið sæl.